Oya, da si Lola Ibing mga pangga, nag-deposito da siya ning kwarta sa bangko. Makwarta. Ma-deposito siya nin sarong milyon, ha? Ngunyan, kinaulay da kang bank manager si Lola Ibing. Lola, maray na aga po, garukat ako nung kunyan mo ngunyan, Delikado po dyan mga para sulo-sulo, may daradara kang gadakulo ng kwarta. Sumunod na aldaw naman da mga pangga, pagkaagasa na, bumanilik da si Lola duman sa bangko, nagbalik. Ma-deposito na naman yung sarong milyon. Nagngalas na so bank manager, naghapot na kay Lola. Lola, garo po kadakulo ng kwarta mo. Imposible man na pension ini. May hapot ko lang Lola sa imo. Send po hali inin na kwarta mong idideposito. Nagsimbag da si Lola, ay, Nonoy, ining kwartang dideposito ko digdi sa bangko, mga ginanahan ko ni sa sugal. Sugal. Ginanahan ko sa sugal, nakikipagpostahan ako. O gusto mo, Nonoy, kita mismo duwa magpostahan kita. Manager ng manager kang bangkuan na hinahamon ng postahan. Sabi da ni Lola Ibing ang postata, 50,000 sana. Posta ko 50,000 igwa kanin arong sa lubot. Ngunyan, so bank manager ay talagang kumbaga halanggaw ang kumpiyansa niya na manggagana siya sa pustahan. Ay, mayang problema, Lola. Taday ka manggagana daw, ano mangyari? No. Sabi da ni Lola Ibing, Nonoy, sa aga, nakabalik ako digdi, iiba ko si sa kuyang amiga, si Mading Biring, tani na may witness kan sa tuyang pustahan na igwa kang arong sa lubot. Kinaumagahanda mga pangga, umabot na si Lola Biring, tapos si Lola Ibing, sumag-amiga, pasiring na duman sa bangko. Ipahiling na da kan bank manager dumang ki Lola Ibing tsaka ki Lola Biring. So sa iyan na lusbutan, dahil na i-describe ta. Makanos i-describe. Kan na ipahiling na kaso bank manager sa iyan lusbutan, sabi niya ki Lola Ibing, Lola Ibing, Lola Biring, nahiling man po nindo, mayo akong nunal sa lubot. Lola Ibing, digdi mo na 50,000 ta. Jackpot dali. Ngunyan, nagngalas so bank manager, Lola Ibing, pero may kapagandaog sa pustahan, paano ka man nanggagana ng milyones? Sa toya nga nindua, daog kan 50,000 No. Hininghinganda ni Lola Ibing so bank manager, bulungan niya. Sabi ni Lola Ibing dumang sa bank manager, ara mo kaya Nonoy, may postahan kami ni Madi mo nga Biring, kabang milyon na ipapahiling mo ang lubot mo sa iya. Kaya ngunyan, gana ako ng kabang milyon. Nasaruan. Ang postahan kasumagmade, kasumag-amiga, ipapahiling nga kang bank manager ang sa iyang lubot. Kabangang milyon posta. Yan ang lesson. Di magsugal. Dawa anong bisyo mga pangga nakakalulong. Sugal, bisyo, sigarilyo, alak, o ano pa man ng mga illegal dyan na mga gigibo, mga tugang. Anong kanindong gibuhon iya?